Aya, tiga ntebe iga, malaika taiyo ararwe igoro ache gotokonya. Ninki tweka toranyare gokora egasi eye? Nonya namang'ana y'obokurumi, amang'ana y'oboibi, ninto toranyatenene. Onde taiyo ogocha gotokonya. Ninto toranyare kobeka element ase abana baito buna togokina egesaku kebe moyo. Etogosomia abana baito ka nainche Nyasae kambegete ororo ase emiaka ikomi. Mogwancha boigo? Ase emiaka ikomi nkomeki nde sure egesaku kerokio kere motu yaito na keri kegotoka. Lasima naintwe torabe gose twoke Kenya eye na ense engima buna yarenge. Okwo nakwo ogosaba kwane. Gaki mokonye abana baria nkorosia inde ebirasi biria buna napromiseti nintagete omwana agoche ekerasi ime biatererigwa mwabichenchie diapers bianywa amabere biarara. Aya DJ. Abarimu ase mogotara irore. Gose nobongo bwao okoria. Tacha na amaringo. Oyoanaine? Ee bono. Mwarwara? Omonto oye omari ng'aki tatobekera ntwarwara.